Доны хӕтӕлтӕ баивыны фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у ӕгас республикӕйы хъӕуты дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ йӕ фембӕлдты рӕстӕг цӕрджытӕ арӕх бахатынц уыцы курдиатимӕ. Сюжетӕй куыд базыдтам, афтӕмӕй сӕ Ольгинскӕйы ивын райдыдтой. Бӕлвырддӕр ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты тыххӕй аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам хъӕуы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзлиаты Таймуразы. Таймураз, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз уӕд. Сюжетмӕ бакастыстӕм, исты бафтауинаг ма дӕ? Уын цӕмӕй бафтаудзӕн нӕ ныфс, уӕддӕр вӕрӕм ацы аз дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕмӕй уой ӕмӕ куыст дарддӕр ма лӕууа ӕмӕ куыст цӕуа, цӕмӕй къуылымпы ма кӕной ӕхцайы фӕрӕзтӕй, уый тыххӕй. Уый нӕ ныфс дарӕм иуыл. Ныртӕккӕ хъӕуы ӕрдӕг хӕтӕлтӕ баивтой, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Ер дарддӕр иннӕтӕ та ивинаг сты ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ федералон бюджетӕй ист цӕуынц. Проект ӕнӕхъӕн хъӕуӕн дӕр конд у. Ерма ис бафтауӕн ӕмӕ ӕнӕбар ӕрлидзджытӕ чи уыдысты Хуссар Цӕгатӕй, уыдонӕн цы зӕххы гӕбӕзтӕ радих кодтой, Уыдон сӕхи тыхтӕй скодтой, бауагътой дон сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕ проекты уый нӕй. Нӕ фӕндыди, цӕмӕй фӕнды райсом бон дӕр ӕй архайдзыстӕм, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ хӕтӕлтӕ баивӕм. Дон сӕм бауагътам ног хӕтӕлтӕй сӕм дон бауагътам, фӕлӕ уӕддӕр сӕ сыхты цы хӕтӕлтӕ цӕуынц, уыдон уже сты зӕронд, стӕй алыхуызӕттӕ, кӕмӕн гыццыл у, кӕмӕн гыццыл стылдӕр у, мӕ уымӕн мӕ кӕмӕн йӕ бон уыди, афтӕ сӕ кодта. Ӕмӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Нӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр баивӕм. Фӕлӕ проекттӕ не сты мӕ райсом бон иуылдӕр дзурын хъӕуы. Кусут уыцы хабарыл дӕр. Емӕ кӕд ӕркӕсинаг фарстатыл ныхас кӕнӕм, уӕд ма хъӕуы цавӕр фарстатӕй ӕппӕты ахсджиагдӕртӕ? Хъӕуы ӕхсӕвы нӕй дзы бирӕ фарстатӕ, афтӕ йӕм лӕмбынӕг сӕм куы ркӕсай, фӕлӕ нӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр цы кусой, уыцы фарста дӕр тынг ахсджиаг у. Скъолайӕ рацӕуынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг куыд ӕрвитой, уыцы бынӕттӕ нын кӕнын хъӕуы, уыцы бынӕттыл дзурын хъӕуы. Ис нӕм замманай амбулатори, уымӕн дӕр йӕ куыст может махӕй нӕ зонӕм, фӕлӕ кӕд раст кусы, фӕлӕ адӕм хъаст кӕнынц, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы цыдӕр гӕнӕнтӕ сӕ бон уыцы амбулаторийы райсӕн нӕу ӕмӕ сӕ цӕуын хъӕуы Беслӕнмӕ. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ гӕнӕнтӕ ис, дынджыр амбулатори, хорз амбулатори алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у, фӕлӕ куыст та дзы нӕ цӕуы, уый дӕр тынг ахсджиаг фарста у. Хӕтӕлтӕ ивд цӕуынц ӕмӕ фӕндӕгтӕ кӕнын хъӕуы, фӕндӕгтӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сты. Уӕдӕ сыхты рухс дӕр уадзын хъӕуы, иуылдӕр архайӕм, иуылдӕр кусӕм, уый дӕр тынг ахсджиаг фарста у. Сыхтӕ сты даргъ ӕмӕ ӕнӕ рухсӕй иуылдӕр дзурын хъӕуы. Таймураз, иугӕр нӕм саккаг кодтай, уӕд ма дӕ ӕндӕр фарстатӕй дӕр афӕрсон. Ӕрӕджы сфидар кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты номхыгъд. Ӕнӕмӕнг Ольгинскӕ дӕр иувӕрсты нӕ баззадаид, иувӕрсты нӕ ацыдаид уыцы хабар. Уыцы ӕххуысгӕнджытимӕ та ӕмгуыст кӕнут, стӕй уын цы пайда сты? Ой, нӕ хъӕуы Ёсы Тӕтӕраты лӕппу Вадим ёй Ёсы бынат ӕрлӕууыдис. Кусӕм тынг лымӕн кусӕм, амбулаторийы фарста дӕр систам ӕмӕ ныффыстам писмо иумӕйагӕй. Амбулаторимӕ дӕр бацыдыстӕм, уый дӕр бафарстам, куыд хуыздӕр у, цӕмӕй кусат, уыдоны ныхӕстӕй дӕр ныффыстам. Уӕдӕ районы хабӕртты сӕрлӕууӕг чи у, Борис Михайлович, уыимӕ дӕр ныхас кодтам. Уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ скодтам писмо ӕмӕ йӕ балӕвӕрдтам, цӕмӕй иумӕйаг нын куыст у. Уӕдӕ уыцы уынджы цырагъы тыххӕй дӕр уый дӕр уыцы писмо дӕр иумӕйагыл бадӕм, мӕнӕ бон райсом уый дӕр бадыдыстӕм, цӕмӕй нӕм иумӕ дӕр фӕкӕсой, уый тыххӕй дӕр. Ну, нӕ куыст иумӕ цӕуы, ӕмхъуыды стӕм. Иу дзырдӕй ӕмгуыстадӕй разы дӕ. Ӕмӕ афӕрсон ма дӕ Мамсыраты Хаджумары хӕдзарӕй дӕр. Ивгъуыд аз йӕ хӕдзар ӕркӕсинаг уавӕры уыд ӕмӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы фарста аиуварс кодтат. Ныр та цы уавӕры ис, стӕй йӕм йӕ цӕст чи дары? Ныр гыццыл ӕм базылдыстӕм фарон уыцы хӕдзармӕ ӕмӕ афтӕ куыд уыди, куыд ӕм базылдыстӕм, афтӕмӕй йӕ сыхгӕдтам, ӕртӕккӕ афтӕ у. Валерик нын, Къубалты Валерик нын ныфс бавӕрдта, ссардзӕн адӕймаг, цӕмӕй йӕм зила, цӕмӕй йӕм кӕса, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы ныфсмӕ дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Йер нын ӕй чи бацалцӕг кодта, йодон дӕр нын ныфс ӕвӕрынц, уалдзӕджы рӕстӕг ма дзы цы кусинӕгтӕ, йодон дӕр ма ногӕй бавналдзыстӕм, зӕгъгӕ, уымӕй дӕр ма фӕкӕсдзыстӕм, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, сплан кӕнӕм райсомы бон, цӕмӕй йордӕм сывӕллонӕн йӕ бон ӕрбацӕуӕн уа ӕмӕ фенӕн уа йӕ Хаджумары истори, йӕ цард куыд уыди, уыдон цӕмӕй фенӕн уа. 15 сентябры йӕ гуырӕн бон-бонмӕ куы ӕрбахуыдтам адӕм, уӕд нын Национальный музейы Валерик, Къубалты Валерик уыимӕ баныхас кодтам, мӕ нын музей ӕрластой йӕ дзаумӕттӕ, бирӕ дзаумӕттӕ ӕрластой, къамтӕ, алыхуызон ӕгънӕджытӕ ӕмӕ Йодон ом сывӕрдтой ӕмӕ сӕм адӕм бацыдысты, федтой сӕ, фӕлӕ сӕ изӕрӕй фӕстӕмӕ аластой. Мӕ мӕ скъоладзаутӕ дӕр фарстой, кӕд сӕ фенӕм, кӕд ӕрбацӕуӕм, цӕмӕй мах дӕр лӕмбынӕг зонӕм ёс хабӕрттӕ, зӕгъгӕ. Мӕ иуыл архайӕм, цӕмӕй райсом бон уырдӕм скъоладзаутӕ цӕуой, сывӕллӕттӕ цӕуой, уыной. Ӕнӕмӕнг хорз хъуыды у, бантысӕд уын. Мах та дын зӕгъӕм бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай.